Бжыгъэхэр: минипщӏ, 10 000, 10 020, 9 000, 9 900, 9 400, 9 700, 9 200, 9 900, 9 500.